Snăn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing dua ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, phrâo mơnit mông anai mơi bưp dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr pơ kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ sui thŭn jŭn blan. Yua hơget dua ayŏng adơi mơi grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Lu kơnuk kơna ñu lĕ kơmơi ñu hil mơneč, ñu ngă kơmơi lĕ lu, pơčăt pô anai pơčao pô adih, kiăng pơtlưh hĭ kơmơi ƀu brơi mơi pơhiăp ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn kơmơi hmâo pơngăt kơ ñu, yua hơget lĕ. Mơi đuaĭ pơ čar arăng, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng kơ nao čar Mi, ƀôdah đuaĭ kiăng mdrŏng ôh. Mơi đuaĭ lĕ kiăng Liên Hợp Quốc mkra pơ kơ bruă lŏn čar Đêga rơpô. Wai kual hơjăn. Anŭn wai kual hơjăn ră anai hlơi ƀing dŏ mĕt wa khua mduôn dŏ čar Mi dih, mơi ƀuh thâo gum gôp. Ƀuh thâo pơlir mơi hŏk mơak pơmă. Tui anai ur krao, tui anai ƀuh tơpul, ta lĕ lu mĕt wa ta mơ̆ng anŭn, lu tơgơ̆. Samơ̆ ta thâo mă tui ih Duen yơh, hiăp hăng pul ta anai yơh. Lu ayŏng adơi ta ñu ƀu khĭn hiăp hăng ta ôh, tui ta ƀuh Duen anŭn ih Mut anai. Tui hiăp hăng ta. Wa Duen, mơ̆ng mĕt wa ih Mut. Tơlơi yơh lĕ hăng ta anŭn lu lĕ, mă hyu, yơh lĕ mơ̆. Lu dơ̆ng ih Mut, ih Ñŭp kơ, ruă rê rê mơ̆. Lĕ dơ̆ng lu ayŏng adơi tơm kăn dơ̆ng. Tơlơi hiăp anŭn lĕ mơi sa tơlơi mơak, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơña ih biă wa ñu. Tơlơi ană ƀôn sang ñu tơña hiư̆m pă Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Ră anai dram gơnam ñu arăng pơčeh pih laih. Arăng ƀu tŭ jum ôh, tơlơi thép ñu anai. Tơlơi giày dép ñu anai. Tơlơi kă ba sa, kă sa ba sa trơn ñu anai. Arăng pơčeh ƀu tŭ jum ôh. Mŭt mơ̆ng thương mại anŭn. Pơ Yuan anai hiư̆m ƀai lĕ ñu ƀu thâo huĭ kơ ta ƀơi hrơi kơkrang arăng lên án kơ ñu kơtang mơ̆ ñu tŭ mă krư̆ ta. Kơtang mơ̆ ñu tŭ pia mă lŏn ala ta. Hiư̆m pă lŏn Yuan anai gih dih arăng pơtuh hă ñu ƀôdah hiư̆m ƀai lĕ. Ñu tơña anŭn wa ñu. Tŏ anŭn snei wa ñu. Tui si kâo ƀuh ñu pia kơđi čar ih. Kơđi čar anai lĕ tui si aduôn ai đưm dih lač ăt thâo lĕ mơ̆ hmâo pô hmao ôh Mi mrô sa. Lĕ anŭn lĕ kơđi čar anai lĕ tui si kâo ƀuh djŏ ih dih mơ̆ Mi mơ̆ mrô sa. Ih lăng, drơi ƀuh leh dŏ msĕ si ñu čih adai Siu Suan anai. Arăng dưm ñu hàng thứ hai thế giới. Về tội buôn người. Sau, hlơi pô sau. Sau Trung Quốc hŏ Myanmar, leh anŭn truh Việt Nam anai. Ƀuh yơh, Nga mơ̆. Anŭn yơh jing arăng dưm ñu lĕ luật dŏ, drơi ƀuh anŭn. CPC, arăng chế tài ñu yơh. Ƀiădah lăm chế tài luật CPC lĕ, ƀiădah arăng pŭ ba brơi Yuan klin nao ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh. Drơi mĭn si lŏ dưi nao mŭt dơ̆ng ƀiădah arăng chế tài lĕ ñu. Ghế anŭn lĕ jing ghế nóng. Anŭn, snăn, mơ̆ ñu mơ̆ hmâo mlĕč Liên Hiệp Quốc ôh. Brơi ñu nao dŏ. Leh kơnhal tuč arăng trục xuất hĭ hlŏng suaih hĭ wơ̆t hla kơ ñu mlan 8 thŭn tih ñu dih, mlan 6, mlan 8, mlan 8 thâo. Aduh, ƀuh ră. Snăn drơi ƀuh si ngă. Anŭn yơh jing ñu pia mnêč, snăn mơ̆ hrơi anai. Ih lăng djăp jih jang bruă blơi mnia ñu hrơi anai arăng khăt lĕ. Jing ih lâo kơ khăt lĕ, arăng lač, arăng jum ñu brơi nao mŭt mbĭt. Sa ih lač. Dŏ anŭn ñu pia ñu ur krao ai kơ Mi, brơi Mi công nhận hàng Việt Nam. Nao mŭt pơ čar Mi, nao mŭt tar ala čar rŏng lŏn ñu čang lơi mă đôč yơh. Tơlơi blơi mnia ñu đĭ hàng trăm tỷ một năm. Trăm tỷ đô la hŏ. Tui si kâo thâo, mlŏ ƀiă ôh. Ƀiădah lĕ, jih jang tơlơi blơi mnia anŭn lĕ. Jing lĕ Mi brơi ñu tuân theo luật Mi, dơ̆ng mơ̆ng 1 tháng truh kơ 9 tháng, Mi dŏ theo dõi ñu. Snăn nghiêm ngặt ñu tuân theo mă ai ñu čang brơi Mi dưi bày bán dŏ hàng ñu anŭn. Jing Mi cấp quy chế. Kơ dŏ tơlơi blơi mnia kơ ñu. Cấp quy chế thương mại thế giới. Ƀiădah kơnhal tuč. Mi ƀuh yơh, sa ih lač. Akan ñu lĕ, ñu chống bán phá giá, vẫn còn hiệu lực. Tuy rằng ñu khắc phục hơdang ñu msĕ mơ̆. Leh anŭn lĕ, dŏ chất bán dẫn, dŏ con chip ñu anŭn lĕ, ñu mă dŏ Trung Quốc, ñu nao ba kơ Mi mơ̆. Hàng hóa Trung Quốc ñu nao ba kơ Mi. Bơ Mi lĕ jing cấm vận leh chế tài leh Trung Quốc. Arăng lŏ čang ôh. Snăn leh dŭm tơlơi arăng lač kơ djuai ania Đêga drơi, đăm ih ngă jhat. Đăm ih krư̆ đăl, đăm ih bi mdjiê, ñu bi mdjiê jai. Ñu ngă jhat ih jai, dŏ anŭn yơh jing arăng klin sa anôk jing. Mlŏ blơi ôh hàng hóa ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anŭn ñu pia kơđi čar, drơi ƀuh. Mơ̆ mơ̆ pô hmâo mnêč Mi ôh. Yơh, yơh. Mơ̆ mơ̆ pô ƀuh ôh. Kơnhal tuč mơ̆ blơi mnơ̆ng ôh. Ih ƀuh yơh, ih lač ih kơtang, ih lač ih kơnhal. Leh arăng mơ̆ blơi anŭn, si ngă. Mơ̆ lŏ ƀiă ôh. Ñu pia ih thua lỗ 100 tỷ đô. Ih mĭn ah. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, si ngă, tơdah arăng blơi một, hàng Trung Quốc nhập vào Việt Nam. Việt Nam srăng xuất khẩu sang Mỹ jing made in Việt Nam. Ƀuh yơh. Snăn arăng ƀuh leh yơh dŏ anŭn, Mi ƀuh leh, Mi mâo mâo tŭ ư ôh. Leh jih jang hơdôm dŏ Mi lač kơ ñu. Brei mjưh mdei klei ngă jhat kơ Đêga drei đaŏ Aê Diê. Mă lăn ala yua drei čăm pưk sang drei. Mâo mâo hmư̆ ôh sa ê lač brư̆ hruê brư̆, brư̆ hruê brư̆. Snăn arăng klin yơh jing. Arăng klin jih jang jing sa. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh arăng mâo mâo brei ñu nao mŭt ôh jing. Coi như là ñu đứng bên ngoài. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn wa ñu. Snăn yơh. Anăp anei si ñu srăng jing drei dlăng kơ klei ñu ngă. Drei lŏ thâo ih tơi. Snăn Amrik srăng chế tài ñu drei kơ dlăng kơ anăp. Msĕ snăn. Ok, bơni ih lu leh bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang tui ta ƀuh leh, ră anei tui wa ñu lĕ ră. Anai ñu hlâo tui ră anei lĕ. Dram gơnam ñu arăng chế tài ñu kơtrâo hloh dơ̆ng yơh, mơ̆ng thŭn 2024 anei. Yua anŭn ta ƀuh leh kơ tơlơi mơi ruă ruê lu blư̆ lu wăt wăt đài Á Châu, ƀôdah Hoa Kỳ, ƀôdah čih drei mơi lu thông tin arăng cập nhật đeh. Grăp hrơi mông tăm yơh kơ tơlơi rŭng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Leh dơ̆ng wăt ƀing tơpul khua ñu tơ mă bruă lăm lơ 8, blan 7 tơm dih, thŭn 2024 anŭn lĕ. Arăng iâu ñu nao họp pă Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, kơ bruă vấn đề ñu người dân bản địa anŭn. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ tŏ mơ̆ng hrơi črông sai truh ră anai ñu ka ƀuh hmâo thuyết phục lĕ kơ lĕ arăng ôh. Tơlơi câu hỏi arăng đặt tơ ñu anŭn. Ka trả lời ôh. Ka trả lời ôh. Yua anŭn kơ hă anai lĕ kơ ƀuh arăng dŏ tơm ñu lĕ arăng iâu chế tài ngầm. Chế tài ngầm. Mơ̆ng lĕ chế tài ngầm anŭn ai ñu tui ta ƀuh anŭn. Điểm ăn B yơh. Ñu dŏng či nao yơh. Yua kơ lĕ. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh leh. Arăng tưh, arăng pơlư, arăng dŏ hiăp kơ ñu, arăng dŏ djru, arăng thậm chí pô djă prăk prŏng hloh mơ̆ng thế giới anŭn arăng nao hiăp kơ ñu. Nao bưp Phạm Minh Chính. Leh dơ̆ng hlâo kơ anŭn dơ̆ng lĕ. Nao bưp tổng thống Obama. Pap ñu, nao Joe Biden, đảng Dân Chủ anŭn. Nao bưp tháng 9 vừa rồi anŭn. Nao črông sai ruă ruê nâng cấp kinh tế thị trường ơ. Tơlơi nâng cấp. Samơ̆ tơlơi ñu nâng cấp pă ƀuh. Yua dah abih bang bruă. Arăng kơnơ̆ng nao pơhiăp. Prăk arăng ƀuh ơi arăng kiăng tuh tơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật thương mại. Mơ̆ng luật thương mại đôi ta ƀuh lĕ mơ̆ng anŭn ñu hmâo nao kơ vấn đề nhân quyền. Về tôn giáo. Về thông tin báo chí. Anŭn kah ñu thâo nao anai yơh. Tơdah ñu kiăng ƀu brơi ôh tự do thông tin anŭn lĕ. Pơ dram gơnam ñu sĭ brơi kơ lơi. Yua phát triển mơ̆ng kinh tế, mơ̆ng thế giới anŭn lĕ yua mơ̆ng thông tin báo chí. Tui quảng cáo dram gơnam ơ. Anŭn thông tin arăng pia anŭn. Tui ta ruă ruê anŭn lĕ akan lah, ta ruê akan, ta lăng ƀuh akan anai hiam, ƀôdah akan lu. Ngă arăng ƀuh brơi yơh. Pơ dah ih ƀu, ih ƀĭt hĭ tơlơi thông tin anŭn lĕ ƀu brơi ană ƀuôn sang thâo. Ƀu brơi arăng pơdah tơlơi thông tin anŭn ih lĕ ƀu hmâo sự thật arăng, ƀôdah anai dih lĕ. Ƀu hmâo thật ih lĕ ngă sat anŭn lĕ. Jing tơlơi anŭn ta ƀuh anai lung lay kơ ñu. Tui ta ƀuh đất nước Việt Nam hă anai tui kơ ƀuh lĕ, hă anai lĕ hmâo lĕ mơ̆. Tui sơkai Tô Lâm. Đĭ djă bruă anai lĕ ka ƀu hmâo hơblan ôh, mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng djai. Hă anai hmâo leh arăng čih mơi tơ ñu. Tăp năng arăng mă pô mơnŭ ngă dlăp djơ̆ kuang ñu lĕ dah. Tui anŭn yua anŭn ta kâo ih ngă mơ̆ tơlơi ñu tơm hiư̆m pă lĕ. Yua dah tar ƀar lŏn ala Việt Nam lĕ dah arăng lĕ hlơi tham nhũng hă anai, hlơi anŭn đốt lâo hă anai. Trong mĭn lĕ kiăng đốt tơ ñu, đốt lâo, pă hlâo, trong kơ đốt hlâo. Yua anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, ih ƀuh tơlơi tham nhũng lĕ. Tô Lâm lĕ ñu tham nhũng đứng thứ nhất Việt Nam. Yua dah abih bang hàng hóa tơ ñu ih kĭ. Ñu lĕ gah trạm kơ tơlơi guai ia anai. Ƀôdah trạm arăng sĭ tuyên nơ̆ng mơnuă anai ñu kĭ lŏt abih. Tơdah ƀu hmâo či kĭ ñu lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ tui nao. Yua anŭn trong nước Việt Nam lĕ. Ông Lâm yơh. Hă anai ñu kuar abih bang. Mă mơ̆ng tơlơi ñu kuar anai yơh met wa. Mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Ka ƀu lĕ ană ƀuôn sang ta. Anŭn ñu iâu vũ khí ngầm kơ ană ƀuôn sang người dân Việt Nam hă anai lĕ ka ƀu nổi lên ôh. Msĕ mơi ruă ruê tơ ayŏng tơ kơ mơi. Tăm dih pô mơnŭ anai mơčah hăng kơtư ñu brŭ leh. Yă črang anŭn. Arăng čăm ñu hăng kê. Taih kơ rơbin kơ xe kơ xe. Xe kơ xe. Xe kơ xe. R15. R15 tăm anai pơnah brŭ abih bang. Hă anai tơ boh bip hă anai lu mơ̆ng ia anai. Phương án B anai. Phương án B anai mơ̆n ih kơ pơblang yơh. Ih kơ pơblang wă. Anŭn anai hmâo ayŏng tơ ruă ruê kih ruê đah biă kơ mơi thâo biă đah. Mơi kiăng ruê đah mơ̆, mơi huĭ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Anŭn lĕ ih pơmĭn mă yơh. Hơi dŏ mă bruă Yuan hă anai brơi ih răng yơh. Păt lĕ sang anŏ ih wai pơnê ih, wai ană čô ih wai ih yôm. Năm kiă tơ kơ prăk, năm kiă tơ teh tơ ñu ôh. Yua dah ră anai ih ƀuh leh, Yuan lĕ hlâo tơ pĭt lŏn păng. Ñu dŏng ngă kơ ta. Asâo thâo lua thâo kiaŏ, ñu dŏ kem anai sơi. Asâo thâo kiaŏ thâo lua dŏ tlăm tơlang kem anŭn ñu taih ƀơ̆ng asâo dŏng yơh. Ñu thâo leh hlâo tơ ñu lĕ ñu mơ̆ dŏ sui ƀơi anŭn. Djơ̆ lŏn ñu hma ñu, ñu nao pơ ta lĕ. Ñu lăng hma pơdê ñu, ñu yua ruông ñu lĕ Yuan lĕ. Ñu pla mă glĕ sang ñu pơ Hà Nội dih sang ñu. Pơ ñu ƀu dưi thành công, ƀu dưi đấu tranh ôh mơ̆ng thế giới anai lĕ. Hăng ta pô hiư̆m pă. Ƀuh ñu pơdjai tơtai yơh. Yơh, yơh. Tơ anŭn mơ̆n pă, tơ kơ ƀuh anŭn ƀă. Yơh lĕ. Snăn jih jang ăt snăn mơ̆n. Ñu ngă dih mơ̆ dưi, ngă dih mơ̆ dưi, ñu wĭt ngă kơ pô ih gơ̆. Anŭn yơh. Ƀôdah jih jang tơlơi ngă sa ih lač anŭn, mơ̆ huĭ mơ̆n. Si ngă tơ mơ̆ huĭ. Boh mơnŭ mčah leh sŭp lơ wa leh. Boh mơnŭ lŏ tal dua tơ̆ng leh. Pơbip tơ̆ng leh. Boh ngông, boh sin. Boh sin. Ih lăng wa. Boh sin anai. Tơ anai ñu. Tuh anai ƀâo hĭn yơh anai. Ƀâo hĭn. Snăn yơh, mơ̆ mơ̆ huĭ ôh, jih jang phung drei kăp răng ƀiădah. Dah drei mơ̆ răng anăm mơ̆ dưi ôh, jing ñu mtĕč dar mnêč snăk. Snăn ƀiădah, jih tơlơi anŭn drei răng hĭ gơ̆, khă drei răng hĭ ƀiădah, ñu ngă kơ drei truh mông, ƀiădah drei mơ̆ Aê Diê mơ̆ rơsam, snăn. Snăn yơh, ƀiă boh mơnŭ anŭn lĕ, mơi kăn thâo lač lei, nŏng tơ ih kăp lăng. Kăp lăng. Sĕ si dŏ wa ñu ksiêm mĭn mưč drei lah wa ñu. Drei ur tơ anăp boh mơnŭ thâo mčah, mơ̆ng blip, ôh si kơ si, ôh, er lăm. Ƀuh yơh. Lăm năm lơ pơsa đe. Mlŏ čang blŭ ôh ñu ai. Sĕ wa juan mă kriêp yơh. Ñu mĭn drei hlăp, ñu mĭn. Si thâo hlăp. Ñu huĭ kơ nao tui. Anai msĕ mơ̆, mơ̆ mơ̆ hlăp ôh. Kơ yua yang ngă hrăp lĕ drei hlăp. Ih lăng drei dŏ hlăp Yuan lĕ 201. Ƀuh yơh, mùng 3 tháng 2. Wĭt lăn kâo, brei tơlơi ngiê, tơlơi đaŏ kơ kâo, brei wĭt lăn dŭt kơnuih ih đưm kâo, ih ƀu wĭt brei kơ kâo. Ih ƀuh yơh, Yuan mơ̆ wĭt ôh. Tlâo mta tơlơi kâo, hrơi 3 mlan 2, yơh mơ̆ wa ñu. Lŏ dơ̆ng hrơi 10 mlan 4, kơjuh mta, ƀu wĭt phung mnă, ƀu wĭt lăn ala djuh, ƀu wĭt hĭ ling khan ih ti Tây Nguyên, ƀu wĭt Hà Nội dih, lui lăn hmei pô. Khua hmei pô dlăng mă kơjuh mta. Ih ƀuh yơh, 2008 snăn mơ̆, Yuan mơ̆ wĭt ôh. Yuan mơ̆ mđing ôh, si ngă ih ƀuh, boh mơnŭ mčah yơh. Rai, mơ̆ lŏ čang hlăp ôh jing. Anŭn anai boh ngông yơh wa, ñu boh ngông, prong hĭn anai. Ih kăp lăng lĕ, snăn yơh jing. Ñu pia tal dua, msĕ snăn wa ñu, mơ̆ huĭ ôh jih jang tơlơi anŭn. Brei ñu, ih lâo tơ ñu wĭt, ñu mơ̆ dưi dŏ ôh. Ñu mơ̆ dưi dŏ. Anŭn yơh tơ, ih mơ̆ leh tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê sĭt nik tơlơi djơ̆ anŭn ih djă kơjăp pran jua ih, leh anăm brei ôh, mơi ruă ruê mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ruê pơdŏp ôh anai. Hlơi thâo răng lĕ, tơpul ta rơbet mơ̆ng glai anŭn. Hlơi thâo răng lĕ, hlang hŏ tlŏ tơkai yơh. Hlơi thâo răng lĕ, hlang tlŏ tơkai yơh. Tơpul ta lĕ hơdip anŭn. Ră anai wơ̆t Yuan, wơ̆t Đê, wơ̆t Hnar, hmư̆ abih bang tơlơi pơhiăp anai. Samơ̆ brei ih thâo mưn. Yua dah tơlơi hơdip Yuan pia quy luật, có sáng có chiều. Tơlơi Jrai mơi ruă ruê mơ̆, Yuan phang lĕ ñu pui ƀơ̆ng abih glai. Ta ƀuh nua, juă ih hlang. Pui Yuan Yuan hiư̆m pă, Yuan Yuan hiư̆m pă, ta ƀuh ñu hlang čă đih nua ta ƀuh ta. Ñu yua quy luật anŭn yơh, Yuan pia có sáng có chiều. Bruă anŭn lăm sĕ. Brei ih anăm pơmĭn ôh, kâo kơjăp biă mă, kâo mă bruă kâo kơna Yuan anai. Kâo ƀu huĭ kơ arăng ta kâo tơlơi dưi kâo mơ̆ ôh. Pap ñe ayŏng ƀuôn sang. Anŭn mông anai hlâo pơjưh tơlơi dleh. Bơni abih bang ayŏng ƀuôn sang, anih ta jĕ, ƀing ih mơ̆ kơmơi ruă ruê, Jrai New Free. Mơi hŏk mơak ƀing ih. Lui biă mơnit mông ih lăng kơmơi ruă ruê tơ ayŏng adơi kơmơi anai. Leh dơ̆ng mơi bơni ih thâo bình luận kơmơi. Hăng tơlơi dleh dơ̆ng. Bơni abih bang ƀuôn sang khăp ih. Lač čăk lu.